Lai thangjak bisini haino taklai bisio bo haino hai kiphilwi sophai phikha Ama Osa Mwtai. Ama Osa Mwtaino khulumnai hinwi lukurok khatwng khaja wngwi khao uansulai tongmani. Phiyaba baksa baksani nukhungo rang puisa kwrwi, baksa baksani nukhungo hinkhe rang puisa gwnang, uanajaknai kwrwi, uana chinta kwrwi, haikheno kanmung chumung pailai mano. Rang puisa kwrwini nukhungni lukurok hinkhe bwsa bwtwirokno kanmung chumung pai, manwi khwnwi pai rinani eba Ama Osa Mwtaino khulumnani rang puisa nango. O rang puisa nangwi tongmani joraono kanmung chumungbo nangwi phaio. Abono twino tini Krishnapur mondolni bwkhaktwi tini montri borom gwnang Bikash Debbarma tini chubamung rikha. Sabiso nukhungni lukurokno kanmung chumung tini omo hai kheno bakkha. Tobo phano chukya nukhungni lukurokbo chuknai nukhungni lukurok baksano gwdalwi mwchangwi puja nailaitho, Ama Osa Mwtaino thangwi khulumlaitho janjani manwi mani. Tai kwcharkha borom gwnang montri Bikash Debbarma. Janjani nukhungo jotoni nukhungono Ama Osa Mwtai thangwi hamari ritho, nok nukhung kwchang ritho, tai desh shanti tongtho. Abono kwcharkha montri borom gwnang Bikash Debbarma. Chwla boyaskorokno hinkhe ba rikha longi, bwrwirokno hinkhe ba rignai sari. Omo hai kheno tini bakkha montri Bikash Debbarma. Naitongdi chini Kok TV ni bisingtwi o koktwmano. Jotono Osa Mwtaini jotono hambai. Osa Mwtai jotoni nokor nokorno hamari tubui phaithung, mwnwimung tubui phaithung, khusi tubui phaithung. Ama Osa nokor nokor jotoni nokor nokorno hamari rithung. Tini chwng Krishnapur Mondol Office o joto miliwi chini karjokorta miliwi, joto office bearers, chini joto leaders rok miliwi chwng tini ri bamung kaisa panda khaijak o jaga. O ri bamungo ektai uddesho je kwrwi borok mo Osa Mwtaio o ri kanwi jotono mwnwi khwnwi rwi hasi khusi khaiwi jotono berai manai, jotono khusi khai anondo upobhog khai manai mono uddesho. Tei chwng 26 borokno ri bakjakha, longi, gamsa, dhuti, rignai, Punjabi tei genji joto miliwi 26 borokno ri bakjakha. Agami dino chwng teibo nainai je jara kwrwi borokni bagwi samung tangnani bagwi Ama ano teibo shokti rithung, phan rithung, o hamari o chini hasteno ni samung tangnani bagwi hasteni je rajyoni kaham samung tangnani bagwi Ama teibo buddhi rithung, gyan rithung, teibo sot chinta rithung, borokni bagwi samung khaina bagwi teibo kaham khai teibo uansukmung kaham rithung, uansukmung sitra ta rithung Ama, tei borokni bagwi samungo nangthung, tei agami dino jotoni bagwino samung khaimani bagwi Amani thani ang biyaio, tei jotoni nok nukhungno santi tongthung, jotoni nok nukhungno hasi tongthung, mo puja kaham khe karithung, jotono chwng thansa khaiwi jonjati, ojonjati jotono miliwi thansa khaiwi mo Osa Mwtai bayapsari kaham khai chwng milinai kati manani hwnwi Amani thani.